ngasi ingagi taraga nipani panba tang ahum tha taruk lisingani kunga taruk ing yum sa kaisa numit asigi oi barasi ful miyam da pawdam jari ahan boni lokha chaba mes rasigi ful khosauna ba phathaba amadi khangba kanbana khatnaba amadi chading henba yabadi kangani poram di khangi mina su ikai khumnabi gani lecha pahangi wana ngang sakpa haigani thoni polam lei chini angangba bris rasigi ful ariba thabak pangani yenaramba koksagani nathak thongbana chanbigani loksing phudokpadi waba phangba yabasu panbadi lei lecha pahangi wana nungsibana chali thoni polam lei higo mithuna sigiful naral chakhut kani laibok phagani anoba asa urakani napal nadi kaina hanba loina ba phatabana lai guruna tathigani lecha pahangi wana ningjaba thungani thoni polam lei higo karkara sigiful hakchang su nungai jaba misang su hengatpa sendong su chawbu numini thongna phudokpa isang thobuna akhanna thabak pangani lecha pahangi oina ningba thungani thoni polam lei asangba kismis mathang de lokhachaba singara sigiful nasang naral kaiduna sendong tanwa matang chare ngang thokpada sumina thagatpi aphapungi thabaktadi sajat kharadi hayu lecha pahangi oina ningba mapa charoi thoni polam lei angouba sangom kanyara sigful imung manung amadi ariba marupna sali nungaiba pau tagani wanom thonom kana jagani anoba loksing tan sinba yaragani lecha pahangi oina ningba thungani thoni polam lei higo tulara sigful haksang nungaiba watpa miyangwa mari phattaba anam tanba matang charoidaba numini ningba kharadi thungani lansu changani lecha pahangi oina mai pakani thoni polam lei chini angangba Brisik rasing ful arang arak phangbagum nungai jagani ngang ba sakpa heibana chopa yabasu pharani akal athaugi thoramda chauna mai pakani lecha pahangi oina haijaba tabigani thoni polam lei angouba dhanu rasing ful pungi makal lamna nungai jagani arapatagi kanaba phangjagani akhang aheidi sarunu miyanggo mari phagatnaba honabadi maruni lecha pahangi oina ningba thungjagani thoni polam lei angouba je makara sigifal nasang naralda huran ba changbugum mayeng tafam loide miyam loinaba ngamdraba suna chana naisingi matengdi chauna phangjagani lecha pahangi oina nungsibana hanagum chali thoni polam lei higo kumbara sigifal nolungna thongna phudokpa tamu madutana thoina mai pakani yengnaba ngamjaduna sendong phangani naitom warepti logun lecha pahangi oina maridi hena phai thoni polam lei chini angangba aroibone lokhot saba minara sigifal nachana nagi mateng na thabak pangani arang arak phanggadaba ngang sakpada mina thagat pigadaba lei khangba kandrabadi mangani lecha pahangi oina ningjaba thungani thoni polam lei higo thoni polam sing asi sana ningjaba laida soidan maki katpiyu mahi soidana phangjagani matang asida lojare mayam da pijaba ngasi obera sifal khwai punang pulo silapda amuka hana rajen khumukchamna khurumjari